tātou au whaafonga le nei taeao. Wa malei fua mai foi I whanunga le lei. E na ua pule alofa le atua e whaasoa mai. No nā alofa tu noa. E ala whai mai ai le tātou nuu ma le tātou ainga. E mai si foi le au whaafonga. E le nei taeao fau e whaapopo I aso loutou soifua ma o tātou wola. Ya, o lo tātou mafuta pēa I le taeao ma le taeao. Ya, ma vea pēa o e whai masui o le mawhitanga whai whiau tono Wellington nei. Ya, te ia tātou sauninga o le taeao. E o tātou tāpua I le tua. O le tangata e peo le mutia o na aso. E peo le funga o le vau. E whaapeo na funga mai o ia. Wa angi mai ai le matangi o na le ai lea o ia. Wa le to I loa foi o ia I le mea sa iai. A le lofa o le ali. Mai le vavau lova lea e o I le whaavavau I e matata o ia te ia. La nami o tonu fo I o I le whanau a latu whanau. I e tausi I lana whiangainga. O e mana tua fo I ana polo inga e whai ai. Matou ala whai mai nei taeao. O matou ma nawa ina foile ma nawa ola. O no loa lofa ma lofa maoni. O e whafangu ina mai ai lunu. Ma o e whaupopo mai ai le nei aso fau. Whaupopo I aso lo matou ola. Matou sauni fo I whao ngā le nei aso I tiu te mawhaiva mga ruenga. A le ola au na o lau whanau. A o matou mua ia fetu I lau a fio whafo I le vi inga ma le whanetanga. O no loa lofa ma lo whamaoni. A o e mai loa nganga e manui ai. A o matou te talo ala I lo suafa Yesu. Amene. Whaitau ina ole. Tuspa ia. O lo tatou whaasolo pēa I tus whaitau ole. Mai le tusi whaita waso le kalesia whapotong ke siano Samoa. Ma o le taeao nei, o le tusi whaitau o maua mai le evangelia matai o ilonu ta upo e luas funma le lima. A le au whaita wina mai le whai upo momoa e whangata mai le whai upo e funma le tolu. Matai o ilonu ta upo e luas funma le lima. Whai upo momoa e whangata mai le whai upo e funma le tolu. O ia na poe tusai le malo le langi ma tau po e to se fulu. O e na ave lato moli ma lato watu e whawheta iai le whatu awha iawa. O popoto le to lima o I lato a e vālea le to lima. O e vālea o ave lato moli a le I ave manisuau. O e poto ua ave ni suau ia latou fangu whaatasi ma latou moli. Ua tuai mai le whatoa whaiawa. O na tau whai tūre momoe ai leo I latou uma. Ua momoe lava. A wao I le tūrua po. O na sau ai lea o le alanga whauta. Ua sau le whatoa whaiawa. I nā o ia o tau e whafta ia I a te ia. Ono tutu ai leo ia tau pou umalava. Ma teu teu ala to moli. Whai atu ai leo e valea I e poto. Au mai ni au tau suau u mamatou. Au wao le a mamatea mato moli. Au tali mai o e poto whape mai. Nei le lava ia I matou mautou. E le leo no utou o I e whatau ma whatau mai ai ni utou. Ni a outou. O lato wo e whatau, o na sawai leo le whatoa whaiawa. O e o sau ni a foi o lato whale atu whatasi ma ia I le tausa maanga. O na pupuni ai leo le whaitoa. Muli ane, o na mai ai leo. O isi tau pou, o whapea mai le li ia e te tala atu il pupui mo I matou. O tali atu o ia ua whape atu e moni o te whai atu I a te utou.
o te lei lo o tau. O lea, i o tau mātala ai, a wātou te lei lo le aso, po le tu aso. Whamanuia mai le nganga le tua i le tātou whaitau ma whalongolonga i nā whionga ma ia tū mau ati a te ia lona lava vi inga nei se iau i le whawavau lava. Ia whaongaina le whai upo sifu mal tolu on tā upo e lusu lima o tu seo mātei o e whai ai ni mawhauwhaunga whale anganga mo i tātou le nei taeao. O lea, ia outou mātala ai, a wātou te lei loa le aso po o le tu aso. Lo whau au lava whita lainga i e su e tali ai le whesili o na so le sa whai lunga o le maunga o olive e pei o na a mata mai e tātou mawhauwhaunga whale nganga mai lava i le aso ngā fua e wo o mai le astrofi o lo wha solo pe whita lainga i e su e tali ai. A mata mai lava i le mtau po e lusu wha le talanoanga i e su mauna so ai o lea foi wa fiat wai malemta upo e luas fumari lima. Matau lea foi o le fesili a so o Yesu o lo lato fia i loa pe o mai a fea mea ia ua fola e Yesu e winga le solo ia o le malu malu. Ma le leto e taatia o se tasi maa i lunga o le isi maa. Lo whamtala Yesu i le mta upo e luas fumari fa e le ngata o le fatama ia o le malu malu. A le fata i muanga o le toia fio mai o le ri. Ai uftalenga Yesu i mta upo e luas pulma le fa. I lana tala fa fata oto i au au nei tō lua. O le tasi e fa maoni mata mai. A o le isi e le ustai ma fa fia ame o tonu. O le au au nata mai. Na maua mai lava e lona matai o lo ngalue pea ma le fa maoni. I ona tiute na tu iai ele matai. Ale au na leo stai. O fata la le ma fata furu lana au onanga. Ma ua le mana tu natu le tu aso e toi foi mai ai le matai. Tō fia ele matai le au na whamaoni e pule me tele. Ale au na le whamaoni na whaasala ina ele matai. O le tala whaafata otone nā, no wha uma i aiftarenga Yesu i le tusi whaitau an nafi. A o tusi whaitau o le taeao nei, ua toe wha o ngai fo i Yesu le whainga whaafata oto, e toe mo moli ai fo i le whiau e winga i le nofo sauni oni, ma le ola whata mala o le tangata. O le tala whaafata oto o lo whamatala ai tau popoto, ma tau po valea. Tau popoto no mai le tau sa maanga o le whai poiponga ma lato suau whaasili. A walato te le i loa po lea le umi o le ata tali ai le o mai o le whato a whaiawa. Au tau po valea o le mana tunatu i le umi o le whatalinga o le whato a whaiawa. Au o whata mala lato tapenanga wa o umma lato suau. Le yo mai lava le fatu a whaiawa. Wa le ngata lai na a Samoa e tau sa ili ni sua u aisi. E atangi ai le ola le mangwhangafa. Ai waiu ina toe o e whai le whatau ngā sua u. E foi mai. O e tapuni le whai toa. A wa ua whaulu whale le fatu a whaiawa. Ma ua tāpuni le maota o lo whai ai le tau sa maanga o le whai poiponga. O le tala whaafata oto le nā leo o mo moli mai ai e Yesu le whiau whai mai o lea. Ia outou mātala ai. Wātou te lei loa le aso ma le tu aso. O linga mai o lo wha ma mawha pea lava i Yesu ia nā o onga mana whetalainga. Nā mata mai ai lava ana whetalainga e tali ai le tu whesili a so. Ma o onga e whapea o lea o onga mua mua. E iai le aso, ma le tu aso le toe fio mai
o le ali. Tu sa lava pe tuai mai. Ai iei lava le aso ma le tu aso o le toia fio mai o lo tatou ali. Lo manino i whetalainga i Yesu e eilo na fio whaalua mai. E le whesilingia la le moni o le aso ma le tu aso le na a wā o lo wha mafa i Yesu i ana whetalainga. Le a ongaro na lua na o le tua lavana te sila fia le aso ma le tu aso. O lo manino lava i whetalainga i Yesu e leo tātou e fua ina le aso. E le whai loina mai fo i ai tātou le aso ma le tu aso. Na o le tua lavana te sila fia e pule au foi le tua i le teimi e fina ngalo ai e whatau nuu ai le toia fio mai o le tātou ali. A onga lona tolu tātou mata ala matutu mau i le tua. O le whiau o le mata ala o le whiau o le nofo sauni. O le whiau o le whata mala o le olanga. O le whiau o le tū mau se iao o i le ngata anga. Tātou te whata mala loa ma le mana tunatu. O i tu aso nae lui tau i nai i tātou. A o whita lailava Yesu i outou matala. A wātou te lei loa le aso ma le tu aso. E o tātou tālo. Mātou whalongolongo male manino i nei taeao i lo whita lai mai. Wa vea i lava au a fionga e whai masulu i o mātou vai. Ma teitei tama i o mātou wala. E nau e whetalai mai pēr i ai mātou i le aso, ma le aso. I le soi fua ma le ola o le tangata whātua tua. E soi fua ma le ola whaafenga iai o le tangata ma oe o le atua o le na whaia i mātou. E ia mātou mafuta tū mau ma oe o lena e manawa ina maile mana waola o loa nganga ina ia mafuta le nganga o le tangata soifua. Ma le nganga pa ia o la o fio i teimi uma. A o aina whea ngai mātou ma pūpua ngā ma whaingta. Lui tau ina fo i o mātou wola. A o lo mawhana whana pēr le mawhitanga le tangata whātua tua ma la o fio. Whaafitai whetalai mai moi mātou, whaafitai whamanatu mai moi mātou, whaafitai ono lo whetalai mai pēr moi mātou o lau whanau. Ala whai mai lo nu le nei taeao, o mātou langona ina fo le whafo ina o mātou tino ma o mātou mawhauwhau. Ma o whatapena fo i le aso ma ona whamoe moenga, o le tangata i lana ulu whafo, malana ulu fale. O le fitalo loa i o lau whanau i whamoe moenga o le nei aso. Sa i linga whanau i tutonua o onga. A le soifu ngā rulue ma le ole tau tua foi o lau whanau. O mātou whawhetai i lau a fio no lo lofa ma lo anga lei. Whawhetai mo me alofa uma ua e foai. O wa le onge tango lima i mātou. O mātou maua. I lau whaasoa, ma lau whawai mo i mātou. A whtai, mo le nei e tunu o mātou no nofo ai. Na o vai tama ina o mātou wola, mātia e ai o mātou a inga ma mātou whanau. A tia e foi lau tala li lei. Mātou whawhtai, o no wala ese o au whamanuianga i te whaasoa mai pēr mo i mātou. Mātou whawhitai e sili e mea uma o no le whao le tanga o le tangata anga sala. Te pena masau nia e la o fio e ala i le fio mai o lo lavalo pele o Yesu Keriso. O lena maliu ma toe soi fua manu malo. O a mai ai pea iai mātou le wha moi moi ola. E le ngata i le lalolangi nei mea mātou te whatu tua i la o fio. Tu mau ia te oile vi ingal whamanu mal whane tanga e whavavau.
Mātou whātu ese o mātou se māng salam vai vainga ua e si la fia lava lo mātou te mā. Oi mātou o le fotu o le anga māsei. Te leo mātou whale tonu, te leo mātou se māng sala i o lunga. Au mātou atu i luma o la o fio i le nei taeao se i e wha māngalo mai mātou. Wha pale mai lo alofa tu noa mo i mātou. Ma ia e wha māngalo i mātou lo lava alofa tu noa. Mātou tui nātu na nei aso mao na wha moe moenga. Ta ape atu ro nuu, o le urufafo ma le urufale, o le tautua ma le au nanga. Mātou talo ia e wha manuia. O le talo loa, ma le uia o ala tele vavave le ea, ma le lau le ele ma le sami, mātou talo ina ia e whamanuia mai. Mātou talo i suinga o le tau a o mai. Mātou langona ai foi le marului o mātou tino. Ia mātou talo ia e au mai ai mātou le mautinoa, mātou te iloa ai o lo pule pea la o fio i mea omana e whaia. Mātou talo mo le nei walesi wasalalau mai o lo ngarulua ma tautu ai ina ia e whamanuia. Mātou talo mo nai tamamati na mātua o e o lo whata otolia i a inga po aio ngase ngase au mai au whamaro longa. E le ngase longa o le nei aso mai lo na matanga ia whai u lava i lo alofa tu noa. Mai e wha foi pere vi inga ia te oi. O no lo alofa ma lo wha maoni. Wau mātou te talo ela i lo lawa suafa i e sule li i man whaola. Amene. Kato vi le tua il pese ua saunia.
talo pamanuia. Tu mamaya yo matu lunga, ma lunga o lau whanau le lo langi a toa le alofa ma le file mo, o lau a fio le atua lo matu tama. Le alofa sirisiri e seo Yesu ke riso le li ma le faola. Ia mafuta ina pea i matu e lo lava nganga pa ia nei se iao, i le whavavau lava. Amene.